Ado nampak si Lapo tadi? Lapo? Ha. Oh, yang ba anu tu, Mak. Di Lapo nasi tu, Mak. Manga jinan? Inyo samo kawannyo tadi baduo makan. Ah, santai lah, ka sawah nak. Angek, Bang. Angek bana, iyo nak. Iyo. Lalu, ah, stay lalu. Sawah lah, itu kami kato apa mandang. Paruik kanyang lah, antuak bawa, eh. Yo, kato paruik antuak atau udah lah, paruik kanyang. Eh, itu lah, sawah dah. Ah, bawa. Ah, dibuat. Mat. Oh, Mat. Ah, di kawan rumah ni. Woi, ciek lah nyo, woi. Tapi duo surang tu, si Mat lah katibo dah. Kalau manonggak mari, ciek lah nyo, woi, ciek lah nyo. Woi, ciek lah nyo. Manih rangkangnyo. Nah lah, siap. Apa nama? Jadi, nak sawah. Nah, ini, ini kena ai, tangan pun tu. Halo. Ah. Di ma ko? Kami lah, den di anu, dakek kelok tu, ah, di kadai nasi. Jadi, lah, ampera makan, Ngungun Indah. Sinan ni kini tu mah. Lapau makan. Oh, iyo, iyo, yang di belok lah. Jadi nak sawah ni lah. Iyo, ka sawah ni lah. Lah kami ilang. Tungguan siko, lamo bana. Iyo, iyo. Ah, dan tungguan siko lah. Pek stek, minyak yang. Ambiak nang, ya, tadi yang buang lah, ya. Mang. Sana lah. Bye, Kak. Samo ayam goreng aja lah. Ayam goreng. Ah, panih nan. Ah, ado karajo lain, nan? Ah, sawah. Oi, sanak. Oi, tie lo. Karasi lah, makan lah. Makan lah. Ayo, bro, ayo, siko lo. Boleh sajo lah. Belum lah. Hah? Belum lah. Nanti lah pulang. Kawan. Ya, ya, ya. Rumah yang dino tu, Kak? Oke, surau tu. Ah, iyo. Oh, di mana tu? Ah, di kampuang, eh. Datang lah di Jawa, eh. Ka Jawa lamo tang. Ya. Proyek tingga. Masuak lah proyek, kawan ni, kawan. Ndak lo kini lo, mina lo. Oh, makan, eh, eh. Galangang kini. Aniang lah duit jatah ni, no. Kan dibilang ni mana? Bilang asal rumah. Moro. Ayo. Bukan, ke sana. Ayo. Ke sana. Lagi tenang kau tu. Salah, bro. Iyo, iyo, sanak dulu, sanak. Oh, mulai tipu lamo tu. Nah, kan dia tu kawan itu lagi, ya. Iya. Sekarang, sekarang. Ah, dia, ah, barang dia, dia. Enggak, dia tu, ha. Ayo. Ado nyampe kan, Agak buka aja, Wan, eh. Dah lama makan. Warung, ya, ya. Hasan. Ah, patang lah, Wan. Wah, aduh lah, patang ko lai pulang sabanta, apa, tapi dia tahu dah ni. Ya, awak murah ya, kan. Dia match, sedikit, sampai pagi, ni. Ah, dia pun hati-hati dulu, malu. Malu lah, urang tu. Walaupun kampuang lah, ado jalan ni. Iyo tu. Ah. Iyo, banyak, eh. Indak lo, banyak lah jadi lah. Indak terlalu pikir lah. Ah, indak terlalu lihat-lihat. Baliak, baliak, baliak sana, eh, kan. Nanti tu baliak, baliak tu pikir dia ni. Aja, aja, sekali bawa lah. Ya. Aja. Makan sorang ke ya, nak. Karyawan apa tu? Dua, ah, eh? Eh, jadi balapan lah dia masuk, eh. Apa ya, nak dulu? Itu lah, itu. Tukang manumbuk ban mah, kan? Jadi, ini nemu, eh. Kan, memang tetap pi mah. Kita main lah. Oh, iyolah. Bawa makan, Wan. Nah, lawan. Bawa nasi tu aja mah, Wan. Kalau sajo ke mamelang roda kereta api tu. Kan kadang lagi, ya. Lagi mana lah? Ah, ada samulo cik, wah, sanak. Kawan lah situ lo. Barang kawan itu, aku lo kan situ. Kalau kadang lagi, ya, muas. Baik lo lah, cik. Mana kawan ko, ada lagi yang karajo untuak hari ni, eh. Marah ada lima, eh. Betik, eh, kau, bro. Nama tu, eh. Mana tu api tu, barek, eh, bayo tu. Dia bawa kan? Bawa lah, ngaran kampuang lah. Tu kan. Paniang lah ni, makan jelas. Tu, anggaik tinggal, eh. Bagai nemu, eh, orang GPT tu bagai caro, eh, lah tu. Tak kan? Mana tu? Sudah tu makan. Siapa mau nak? Eh, no. Lama enggak? Ya, kali itu, ha. Yang nak sama sawah, ya, dia kan. Kalau dia lawan sama mama, weh. Iyo, lagi Nabi mah. Eh, kadang-kadang mamak, eh. Mamak, mamak, biar mana? Iyo, mamak kan nak awak yang dulu, apa itu? Nah, dia, wai, mamak. Wah. Mana baliak tu, dia, dia. Wah. Allah, Pak, kau nama, tahu kan, cek, wah. Tahu kan, cek, tu. Konsep kalau di tuang mah. Dia lah jadi lah. Urang lah, jual tu lah, mano piti rumah lah, eh. Toko tu ampek tu lah. Apotek banyak tu lah. Alun lah rumah makan, eh. Kadai lah. Di sinan di Tangerang, ciek, di anu, ampek, anam, zona baru kini. Eh, buka lah mah, dari Haji Dang tu. Ati lah, masuk ciek, masuk kawan ni, wan, wah. Anam banyak, eh. Kalau sampai wan, bisa lah, peraturan ketat. Kan awak tu sambung dah lah. Kalau keluarga, bro. Lah. Awak lawan, lawan nak. Nak duo lagi, kaki-kaki ni, tuang lah, kaki gunting. Tapi nah sapasang, eh. Alhamdulillah lah. Rumah, rumah ni. Ni lamo, eh. Ado tu kapal rumah dia tu kat duo lah, eh. Indak. Indak. Rumah tu. Hancua awak dia nyo. Tangah tu lah, kawan tu, eh. Aduh, duo tu dia tu, eh. Eh, tambah lah kan? Tambah lah. Hai, Wan. Nah, itu kan. Ha. Ado paralu ni, ya. Baliak lo. Baliak apa, Mak? Ha, baliak, Wan. Baliak apa lo? Eh. Hei. Bagi lanjo ni. Kak, bagi lanjo, Kak. Kawan ni, ya. Itu, sampai, ya? Itu lanjo, ya, ya, sampai, ya. Tambah duo, ya, nak? Ha. Ah, limo duo. Apa kunci kereta, ya? Lain lah, urang rantau dah. Pikir lah rumah apa je. Kawan dah talang dulu, Wan. Ah, keping ni, bantuak ni, borak tu. Salah. Tadi kawan, "Kak, abang kan bayar tu." Iya, Kak. Abang bayar. Iya, tu lah. Sini ada, kau pulang lah. Ah, iya, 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 Wan. Lagi basah kau. Ah, ya, salah banyak ni, ya. Kau kalau nampak, kau sebut apa sana deh. Kau balik lah. Ini dia, ini dia kan. Oh, dia, Wan. Bang. Ada. Betul, anu ni dah. Lain. Lalu pun tinggal di mana, sini di mana. Siapa lah masuk kami tadi? Ya. Eh, pailah kawan deh. Kalau dari lah, entah itu, kan. Itu tahu itu. Di sini tu, berarti itu lah, tak kayo lah, panjang. Ati tu biji sudah nampak lawan deh. Ah, celah. Mantau, mantau, je. Badan tahun toko banyak. Alah, alah. Oh, kadai sabuah lah. Iyo, ado. Iyo, ado celah deh. Ati tu biji kali kan. Buah hewan ni. Pado kaso pinggang, pun kan. Ado telok kan tu. Assalamualaikum. Ya. Ado nampak si Rapoh tadi? Rapoh? Ha. Oh, yang ba anu tu, Mak. Di Rapoh nasi tu, Mak. Mangai sinan. Nyo samo kawannyo tadi baduo makan. Di kawas tu, kawannya, kawas tu, ya, kawas tu. Makasih, Mak. Yo, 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 siap. Karena dia lagi kan, betul, ini untuk Ivana, saya panjang ni, nanti kalau lagak orang kayo, mesti ndak ada, habis tiga indak, eh. Soalnya ada utang deh. Ah, sudah, selalu ada utang, utang ya kan, ya, yang ada jawab. Ah, santai lah, ka sawah nak. Angik, ah, angik mana, ayu nak. Ya. Lalu, setelah lalu. Sawah lah, untuk ni kata apa mendang. Paruik kanyang lah, antuak lo, eh. Walah, kayu ni. Jo, kayu maknyo di tadi di buah sawah lalu tibo lai. Mau tayo kawan itu selalu simpan. Itu lah sawah, ya. Ah, bawa. Kenapa sih, kawan? Ah, tidak. Tega. Bisa, oh, Pak. Buang kawan ko. Buang terus lai. Coba, apa? Pada anu ya, nang apa, Ren? Bangah dah, Mak. Ada bangah je makan panti, Bu. Bangah, Wak. Kawan-kawan di nyobain, tapi lagi deh. Ah, nah, bayar lah, wala. Ah, dengan kecek naik, wala. Baik, wala, nanti rumah. Perlu ni dengan tu. Ah, ka sawah ai lah, ya, ya, tak, ilah tu, mugari, ya, perlu lah, dah. Ah, bayar lah. Cai ang pamiara mon, nah. Ah, bilang lagi, bang, ini, ini, aku lah, itu, bola di situ, tu, nah, cari dengan, lah. Nah, tengok, lah. Nak tambah rohnya, kok. Ya, lah, saya tu, taruh dengan dia. Memang nak. Ada mengganggu. Aku mati deh. Lai, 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 lai. Kawan, Honda angku aja. Remix saja. Waang yang main urang gaek, ah. Leh, sumpah deh, leh, gaek dia mana? Lawan sumpah tu, di gaek tu, mak. Apa yang itu urang gaek, ah, dia apa lagi ya? Ah, dia bukan. Ada, nah. Kalau nang kawan, nah. Ni. Ayo, memang itu urang gaek, eh?